Nai tongnai joto ani khapangni takhuk tei bukhuksongno tini ani kwtal video o lamsogo. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong norok ani video no puila simi paithak jora norok nai tonglaijadi. Tai norok chajagwi tongkha hwnkhe ani channel no subscribe khlaina ta pokdi kwtal wngwi tongkha hwnkhe. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong tini norokni bagwi haino hai elembakni kwthwng kokthaino ang belai nangkukmani norokni bwskango tubui phaikha. Hwnkhe norok khwnadi tei naijadi. Tinini bagwi chwng kwbangma chaya khlaio, chwng kwbangma hamya khlailaio. Obo hai kokthairokno no chwng silaiano tei kwrwnglaimani bwkhak thanglaiano. Chwng chaya khlaikhe tamo? Chwng nakar sana nango. Chwng hamya khlaimarok tamo? Chwng abo nakar sana nango. Haini bagwi omo hai kokthairokno no tubui phaikha. Hwnkhe tini ang pori khwna rwnai. Hakhe ang nini thani ani sumsokno gosikha, tei ani samung hamyanobo huiwi tonliya. Ang hai hwnwi sakha, "Ang Subraiyungni thani ani chayano gosinai," hakhe nwng ani chaya sumsokno nakarkha. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong naidi, oro chwng sumsok gosimani tei nakarjakmani. Chwng naidi, oro sumsok khlaimani tei gosikha. Chwng chaya khlaimani Kaitorni thani bo gosikha. Abono sakha, ang tei samung hamyanobo hui tongliya. Chwng aswk chaya khlai tongmani, chwng aswk samung hamya khlai tongmani, abono bo tamo hui tongliya. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong naidi, oro chwng chaya khlaikha hwnkhe bo chwng tamo hui tonyaui chwng phang phang khe chwng chaya khlaikha hwnwi nakar sanwi khibna nango. Ba borok bai borok phano chaya khlaikha. Hwnkhe tamo ang kwbang kukno bini thani chaya khlaikha hwnkhe ang nakar sana nangnai. Hwnkhe jodi se nakar sanwi bo nakarya hwnkhe tabuk bini bepar. Hai phano nwng Kaitorni thani bo chaya phano khlai tongkha hwnkhe nwng Kaitorni thani bo chaya sanwi nakar sanwi, nakar sankha hwnkhe Kaitor nono nakar. Haini bagwino o samung hamya khlaimano bo nwng hui tongliya, phang phangno nwng gosi tongkha, ang abo hairokno tai khailiya hwnwi. Ang hai hwnwi sakha, "Ang Subraiyungni thani ani chayano gosinai." Aswk chaya kwbangma khlai tongmani, aswk lama hamya twi khe, chaya lama twi khe, podre pod twi khe aswk chaya khlai tongmani, abo bebakno tamo Subraiyungni thani gosina nangnai. Hakhe nwng ani chaya sumsokno nakar. Nwng jodi soino ang belaino chaya khlai tongkha, ang belaino lama hamyao himwi tongkha hwnwi nwng saimanwi tongwi, nwng kunu chayanobo nwng nakarya. Ang sak sak saimanwi tongwibo ang kunu nakar sanliya hwnkha hwnkhe Kaitor jibono phano nini chayano nakar glak. Haini bagwi noro sakha, hakhe nwng ani chayano sumsokno nakarkha. Subraiyungni thani ani chayano gosina. Subraiyungni thani o puilano chayano gosina nangnai. Hakhe se nwng a chayarok bebakno nakarjaknai. Khe khapangni takhuk tei bukhuksong, haini bagwino chwng hwnkha khe chini buchimani kom, chini giyan kom, chwng chaya khlai tongkha khe chwng chaya mangno khlainani muchungjagwi tongo. Chwng chaya kok sakha hwnkhe chwng chaya kok mang sanani muchungjagwi tongo. Haini bagwino khapangni tak tei bukhuk chwng. Tini mwtai manairokbo haino. Je mwtai manai, bo se mwtai saichung saichung gosi tongkha. Abo hairok chaya. Khe tabuk to social media ni jug, bobo khainai, bobo khainai. Haini bagwi mwtai mano hwnkhe nwng mwtaino se kotor nugo hwnkhe nwng mwtaino kotor khlai sadi, nwng borok munsuba bahai khe kotor wngwi manai ba. Khe haini bagwino chwng abo hai chayarok khlaimarok bobo bini mwtaino nakar santhung, chwngbo chini Kaitorno nakar santhung. Aswkno hambai.